السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جرتوا المان أورمو مرتي كيسانو akka sheernaaf gootan barbaada jechuudha. Keessaaf keessattuu ijoollee magaalaa Riyaadiin keessa jirtanii keessaaf keessattuu warri hidhannoota imbaasii waliin qabdan akka sheer gootanii ijoollee imbaasii keessa dalagdan biraan akkanaa geessan barbaada. Sheer godhaati ijoollee imbaasii Riyaadiin keessa warri dalagdan keessaaf keessattuu warri imbaasii walii dhufeenya qabdan akka biraan geessan barbaada. Rakkoo guddaa keessan jiran biran darbina sheer godhaati biran darbina otoo sheeriin godhin akka biran dabarre. Sheer godhaati nama biraan nagaa. Keessaaf keessattuu obboleeyyan kiyya obboleeyyan warri shamarranii jechuudha warri magaalaa Riyaadiin keessa jirtan dallaalarraan dalagaa deemtan beeka. Maal akkan jedhee isinitti mullee naaf hin galu. Afaan kamiin akkan isinitti dubbachuu danda'ullee hin beeku. Garuu keessaaf keessattuu warri imbaasii Itoophiyaa waliin dhufeenya qabdan jechuudha. Maal taatee warri naan jettanii ani nagaa qaba alhamdulillah rakkoo keessan jiru garuu obboleettii kiyya achi buutee ishee ergan dhabee har'a baatii tokko caalee jira jechuudha. Yaadatta yoo ta'e yeroo darbe liivii gabaabaa wayii seenee ture jechuudha. Keessaaf keessattuu warri naannaa Riyaadiin keessa warri jirtanii obboleeyyan keenya warri shamarranii dalagaan deeminaa jedhee himeen ture jechuudha. Shaarka diijaa fi daakal mooduudhaan jechuudha. Ijoolleen imbaasii Itoophiyaa keessa Itoophiyaan imbaasii akkuma argitan dalagaa nama galchaa hin jiru jechuudha. Obboleeyyan keenya ijoollee shamarranii baay'ee fudhatanii dhabamsiisaa jiranii jechuudha. Kanaafuu imbaasii yoo deemtanillee ol nama galchanii jechuudha. Imbaasii keessa obboleettiin kiyya erga baddee har'a baatii tokkoo fi bulii 5 jirti jechuudha. Arabni erga bilbilarraa fudhatte. Lokeeshinii mana isaanii hin jira. Lakkoofsi manaa hin jira. Bilbili namitti hin jira jechuudha. Namitti yoo isin bilbila irratti bilbiltanii bilbila namarraan kaastu jechuudha. Karaa naa danda'ame maraanuu nama beeku maraanuu karaa maraanuu yaadee jira jechuudha. Garuu waan tokko argachuu dandeenya waan tokko jechuudha. Yoo bannaa taachuu keessaaf keessattuu obboleeyyan keenya ijoolleen shamarranii jechuudha. Dallaalarraan dalagaa deemtan beeka. Warri immoo imbaasii keessa waliin dhufeenya qabdan keessaaf keessattuu warri sagalee kana dhaggeeffataa jirtan jechuudha. Ramadaana dhufaa jira. Jiini kun ji'a rahmataati obboleettii kiyyaa du'aayinaaf godhaafi. Ani waan biraa siniin kadhadhu ba'alla obboleettii kiyyaa du'aayinaa godhaafi. Kanan mammaatti maaliif zim jettee warri naan jettan immoo baatii ishii yoo fixatte gadhiisan jedheeni eegaanii ture jechuudha. Garuu baatii ishii fixattee gadi dhiisuu ni dhiisaati. Anamma boo'ellee mimmaan illee na keessaa dhumatee jira bas warri obboleeyyan kiyya islaamaa jechuudha. Marti keessanuu kiristaanaa fi islaamallee warri taatan du'aayiidhaan nu bira dhaabbadha. Keessaaf keessattuu biyya Arabaa Suudi Arabiyaan baay'ee tabalaashooftee jirti jechuudha. Kanaafuu obboleettii kiyya warri keessa Riyaadiin keessa warri jirta warri imbaasii waliin dhufeenya qabdan obboleettii kiyya akkanaa barbaada jechuudha. Warri waan san dandeessan immoo keessaan koottaa na dubbisa.
maal akkan jedhees ditti mun beeku ijoollee baay'ee akkuma argitan fibiirratti argaa jirtan jechuun ijoollee baay'ee fudhatanii dhabamsiisaa jirti arabni kanaafuu obboleeyyan keenya ijoollee shamarranii of eeggadhaa keessattuu ji'a ramadaanaa kana keessatti jechuudha ani waan biraa isiniin jedhu warri waanaa gochuu dandeessan waanaa godhaa warri dadhabdan immoo du'aayiidhaan na bira dhaabbadhaa kanuma isinitti dubbachuu barbaada. Kanuma dubbachuu barbaada jechuudha ijoolleen keessattuu naannaa riyaadii jirta warri imbaasii walii dhufeenya qabdan warri fuseentan maal taatee warri naan jettan ani nagaa qaba alhamdulillah obboleettii kiyya arabni baatii tokko maayii sagalitti kan ishiin fudhatte maayii sagalirraa hanga maayii sagalii ishaayii booda ture ishiin dalagaa kadeemte naannaa shaar kadiija طريق المكة يرو دربلي وان سنرا دبدي جرا جولي شمراني بايه فدتي دبمسيسا جرتي ارامني جدي دبدي توري جچودا كنافو اوبوليتي كي كفدتي حرابا جچودا من عربا سنول سنتي جرتي دلغاراتي وليا كتاو ددني في دلالك مالك اديبسي في حق باسو كان نمتين اتمتي جچودا غرو ساعتين سنديمي وان توري وان ساعتي سندمي وان تريف بالبرغانا مملي اما غن ساعتي كانت سيمباس نو اسان ساعتي سنتي كجداني جچودا اچين بودي غنا مغرو نانا ساعه غافسنا جچودا نانا ساعه سغلي رتي بلبل جنان ساعتي سنتي بلبل شي هوا مترو جچو نانا ساعه كداني في وانت اتليت بلبل جنان هينكاستو غرو بلبل شي وا نانا ساعه كدلا ما في ولا كارت ليت بلبل جناني بلبل اوتو واما جرون رتي چفاني جچو ارغسي خاسي غرو ارغسي كاسي بلبلا اشيرتي يرو يالو بلبل شي چفادا جچو افان توكو بيچا افان بلبلا براتي ن بلبلا نمتي اوتونتين بلبلا براتي كشافا كيسا بلبلا مرار رافدتني بلبلا براتي ن بلبلتي ركو كيس جرا كنافو دلالتنا بلبلي دشين كان انجتي ساعتي سنات جچودا وري مال اكمتي اكستي وري جچو بربادن جچو ارغاف سناتي غرو بلبل شي دلغو بالبلشي وجچون دندنگه اني لي نمتي هرغچون دندنگه دلال لي انغساف دندامي يالي توري دلالا كناهو وري امباسي كيسا ولت دفينيا قبدن ربي جداتي وري امباسي كيسا ولت دفينيا قبدن اوبوليتيك يبرا كناف ابتن بربادا جچو وري امباسي ولي دفينيا قبدن امباسي يرو تو كولا مامتي يرو هدو ديميجرا امباسي نو نمنسينسي ساني وا گوچو فين دندنگه جچو وا تو کو رياضين كيس جرتان اللي تأي وري بيوتا سعود عربية كيس جرتان وري دبي كلا اتناف أو دندي سيو جراتان كيسان كوتانا دبي ساربي جراتي كنافو وري سعود عربية كيس جرتان وبليان كيا نغرغارا نبرد أبدا وري مو هما ناغوچون دنديني وانتي دعاي چالون جرو جچو أني واتو كلين فدو وبليتين كيا باتي لما دلقدي من عربا ديمتي مالك أقود دافر كاك عبدالله بر رياضي افته دران ورق اللي فركاك أبدي وانت سمرت يوها فيها كشي لبونا في باتو بربادا جاجو ربي جداتي نبرد أبدا وري امباسي توبيات ولت فينيا قبدان أكاتا كمين أكا واغو وفيا كندن دو وري اوف مبيتا يو تأي ربي جدا نبرد أبدا وري موندن ديني دعاي دا نبرد دربينا كيسا فيها تو جولين كيني وري بيا عربا كيسا جرتا ركون أكامي أكا جرون بيتا جاجو كنافو ربي جداتي نبرد دربينا ارغسي بولي ديغدمان بودي نمتي هيرو باي بلبل ادداتي نو نيتي بولي ديغدما بودي تبلبلي نمتي دان اتي بوي بقى ونو جديني جنا نمتي نو بوليتيك يكنيتي واتو كوسي ستيمون دندو سغالي ابتي نبر ابتي سغالي نا ورابا جرتي كنافو وانتي ناني ست دبچو دندو توكو وانتي توكو يو هنجرو غرو ركو كيسجرا كان أنا قداني جد ستي ماتشون دندو سجلنا ورابا جراني بودمو سجلي كينا ورابني يونا نجت بدأ سينجد ركون رانفدو ديم تجدني ركو برانا رانغاني كنافو ركو كيس سجرات عشان كان نجت تجتو إرجعاب سناتي نمتين بالبلان كاستو بالبلا أددات إني اللي تبالبلا جرا أكو ما بيتان إمباسي نتو أبيع بريرة تول سينسي ساني جتو واتو كل جوتشو فين دندني كنافو ربي جداتي وري إمباسي كيس اللي دلك دا يوجراتن وري مو إما كان إمي كون أكس إلى الله تولي ور بيتان إجولين أنو إجولين إمي كون أكس إسن إلى الله تولي ور بيتان ربي جداتي نبرد أبدا وري كان مو دعاء أن نبرد أبدا جتشو كنافو وري أفان أمارفة أجيسن مو سمون كي باي نربى شميجرا سلام تينا يستلن ودي أجري لجوج ما استلال في فلكوت رياض كتما وستي الله شو إيه توجهين راساتون تطبقوا
ለምንድነው የምታለቅሽ ላላችሁኝ ደግሞ አረብ ናት እህቴን ያገደቻት። እህትሽ መቼ ነው የታገደችው የምትሉ ከሆነ ደግሞ ማይ 9 ነበር የታገደችው። የት አካባቢ? ሻርከ ዲጃ ጠሪቀል መካ ሪያድ ውስጥ ማለት ነው። እዛ አካባቢ ነው የታገደችው። የሴትዮዋ ስልክ ቁጥሩ አለ፣ ሎኬሽኑ አለ፣ የቤቱ ቁጥሩ አለ፣ የወሰዳትም ሰዋቅም አለ። ግን ምንም ልናረግላት አልቻለም። በኢትዮጵያ ኤምባሲ በጣም ብዙ ጊዜ ሞክረናል። እማቃቸው ልጆች በጣም ብዙ ጊዜ እንትን ብያለሁ። ግን ምንም መፍትሄ ላገኝላት አልቻልኩም። ምንም ማለት ነው ምንም የተገኘ ነገር የለም። ኢትዮጵያ ኤምባሲ እንኳን እኔ ሊረዱኝ ይቅርና ምን ፈልገሽ ነው ከዛ የመጣሽ ብሎ የጠየቀኝ ሰው የለም ማለት ነው። ከበራ አስገቧችሁ ሌላ ነገር እዛ ስትሄዱ ስራ ቆመዋል፣ ስራ ላይ አይደሉም። በቃ የተለያየ እንትኖችን ይሰጧቸዋል፣ የተለያየ ነገር ማለት ነው። ግን ምንም ላረግላት አልቻልኩም። በ20 ቀን እንደሰራች ደውዬ አግኝቻት ነበረ በሴትዮዋ ስልክ። ሴትዮዋ ያለችኝ ወር ከጨረሰች እንትን ትላለች ብላኝ ነበረ፣ ትወጣለች ነበር ያለችኝ። ግን ወሯንም ጨርሳ አልወጣችም። አርብ ለታ ነበር ወሯን የጨረሰችው፣ ግን ወሯን ጨርሳ አልወጣችም። ስለዚህ በቃ በምትችሉት አቅም ቢያንስ ምንም ባታረጉልኝ እንኳን በህይወት እንድትተርፋ ከዛ ቤት እንድትወጣ ዱዓ እንድታደርጉልኝ ነው የምፈልገው ማለት ነው። የእናንተን ዱዓ ብቻ ነው የምፈልገው። ለኛ ደራሽ አረብ ሀገር ላለን ሴቶች ደራሽ ፈጣሪ ብቻ ነው። እኛ ዛሬ መኖራችንን እንጂ ስለነገ ማንም ዋስትና ይሰጠን የለም ማለት ነው። ግን ደግሞ በዱዓችሁ እንዳትረሱ። እየመጣ ያለው ረመዳን ነው። ድምጼና ሰምታችሁ እንድታልፉኝ አልፈልግም። ቢያንስ እህትሽን በሰላም እንድትወጣ ዱዓ እናረግልሻለን እንኳን እንድትሉኝ ነው የምፈልገው ማለት ነው። እህቴ ዛሬ ከጠፋች ወር ከ5 ቀን ሊሞላት ነው። አርብ ለታ ነው ወሯን የጨረሰችው። ግን እስካሁን ስልኳን አላገኘውም፣ ላገኛት አልቻልኩም። በዛን ቀን የደወለችልኝ እኔ ችግር ውስጥ ነው ያለሁት፣ ግን ችግሬን ልነግርሽ አልችልም ነው ያለችኝ። አይለኛ ችግር ውስጥ ነው ያለሁት፣ በህይወት መኖር አለው፣ ግን ደግሞ አይለኛ ችግር ውስጥ ነው ያለሁት። ድምጼን ሴትዮዋ እየቀዳችኝ ስለሆነ አንቺ ይሄ ነው ብዬ መናገር አልችልም ነው ያለችኝ በዛን ቀን ማለት ነው። ይሄ ነው ብዬ ልነግርሽ ምንም ምነግርሽ ነገር የለም። ሴትዮዋ ምንም የምናገረው ነገር የለም። ድምጼ እየተቀዳ ነው። ድምጼ እየቀዳችኝ በኋላ ደግሞ መታ ሄዳ ታውቃላችሁ፣ አሁን ቴክኖሎጂ በጣም ተስፋፍቷል። ድምጿን አስተርጉማ እንትን ካለችኝ ሌላ ችግር ያደርሱብኛል። ግን ችግር ውስጥ መሆኔን ብቻ ነግርሻለሁ ነው ያለችኝ። ስለዚህ በምትችሉት አቅም ከጎኔ እንድትሆኑ ነው የምፈልገው። በቃ በሚችላችሁ የምትችሉትን ነገር በዱዓም ይሁን ክርስቲያንም ይሁኑ ቤንጤም ይሁኑ የተለያየ ሃይማኖትም እንትን ይኑራችሁ፣ ግን በዱዓችሁ እንዳታልፉ። ምንም ሌላ ምለው ነገር ስለሌለኝ ማለት ነው። እኔ 1 ወር ሙሉ አልቅሽ ያቆምያለሁ። ምን ሆነሽ ነው የጠፋሹ? ብዙ ልጆች ከውስጥ ጽፉልኛላችሁ ምን ሆነሽ ነው የጠፋሹ የምትሉኝ፣ ግን ይሄ ነው ብዬ ችግሬን መናገር ስላልቻልኩ ነው። ስለዚህ አደራችሁ ሴቶቻችንን ራሳችሁን ጠብቁ። ሱዑዲ እንደበፊቱ አይደለችም፣ በጣም ተበላሽታለች። አበሻ በመሆናችን ብቻ ይጠሉናል። እኛ ከሀገር እንትን የለንም። ከኢትዮጵያ የራሳችን መብት አልተከበረም፣ አረብ ሀገር መብታችን አልተከበረም። ግን እኔ አሁን የምፈልገው እህቴ በሰላም እንድትወጣልኝ ነው የምፈልገው። ስለዚህ ከጎኔ ሁኑ፣ ለሚመለከተው አካል እንድታደርሱ። ኢትዮጵያ ኤምባሲ ምንም ለኔ ምንም ጥቅም ሊያደርግልኝ አልቻለም። በታክሲ ተመላልሶ ብሬን ከመጨረስ ውጪ ምንም ማንም ሰው ነሽ ወይ አውሬ ነሽ ብሎ ያናገረኝ የለም ማለት ነው። ሄዳለሁ እመለሳለሁ። በየቀኑ ወይ ስራ ላይ አይደሉም፣ ወይ ስራ እየሰሩ አይደለም፣ ወይ ስብሰባ ላይ ናቸው። ከዚያ ያለፈ ነገር ምንም ነገር የለም። ገባችሁ አይደል? ስለዚህ በምትችሉት አቅም ዱዓ እንኳን አድርጉልኝ። እንትኑ ደግሞ ይሄ ጉዳይ ይመለከተናል የምትሉ ሰዎች ካላችሁ ደግሞ በውስጥ በኩል አናግሩ። ይሄንን ብቻ ነው መናገር የምችለው ማለት ነው። ስለዚህ በጣም ነው ማመሰግነው ስላዳመጣችሁኝ። ሊሆነ መብቴ ደግሞ ይዤ መጥቼ በቅርብ ጊዜ ደግሞ ላመሰግናችሁ ፈልጋለሁ ማለት ነው። ስለዚህ በጣም ነው የምወዳችሁ፣ በጣም ነው የማከብራችሁ። ደህና እንድትሆኑልኝ ነው የምፈልገው። ሴቶቻችን ራሳችሁን ጠብቁ። አረብ ሀገር ያላችሁ ሴቶች ራሳችሁን ጠብቁ። ባለፈውም ተናግሬያለሁ። ሻር ከዲጃ ጠሪቀል መካና ዳኸል ሞዱድ እንዳትሄዱ። እዛ አካባቢ ያለው አረቦች ለራሳቸው ፈቂሮች ናቸው። ብራችሁን ሊከፍላችሁ ሳይሆን ያላችሁን ከኪሳችሁ ውስጥ ያላችሁን ብር ወስዶ ለማባረር ነው። አንዳንዴ ሳናቅ እንጎዳለን። ካወቅን በኋላ ግን የሌላው ሰው ትምህርት ሌላ ሰው ላይ የደረሰው ለሌላው ትምህርት እንዲሆን ነው መጥቼ የተናገርኩት ማለት ነው። እኔ ብዙ ለፍቻለሁ። ብዙ ምን ያልሄድኩበት ቦታ የለም፣ ያለፋውትም ነገር የለም። ግን ምንም መፍትሄ ላመጣ አልቻልኩም።
እስቲ ደግሞ አንድ ሎሚ ለአምሳ ሰው ጌጥ ነው፣ ለአንድ ሰው ግን ይከብዳል። ለዛ ነው መጥቼ የተናገርኩት። ከናፉ ኦቦሌየን ኬኛ ወንቲ ነረገይ ከኑማ ዱአይ አነብራ አባዳ የሮ ዲዮ ኬሰቲሞ ኦቦሌቲን ኬና ጋምባቴ ከን ዱፌ ሲንገለቶን ፈዱ የሮ ዲዮ ኬሰቲ ዋዳ ሲኒፍ ገላ ኦቦሌየን ኬኛ እስላማሞ በጋ ሶሚ ረመዳናቲን ሲንገ ሲንጀቹ በርባዳ ሄዱን ኢሲንጃላዳ ሄዱን ኢሲን ከበጃ ወሪ ቪዲዮ ኪየ ከን አንገሲኒፍ ደንዳአሜን ሼር ናጉዳ ነመ ተኮራ nama kudantu wal caala waan ta'eef biyaansi yaadaan illee ta'u kanaafu hedduun isin jaaladha hedduun isin kabaja guddaa galatooma waan na dhaggeeffattaniif jechuudha nagaan naa oola